Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selam aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, hayırlı dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki mevzumız Berat gecesi aqqında olacaq. Vaazımızda ve hutbemizde bir qaç söz Berat gecesi aqqında aytacaqmız inşallah. Eñ evelâ bunı aytmaq kerek ki, Yüce Rabbimiz Allahu Teala yaratqanlarnı, mahlüqatnı farqlı şekilde yarattı, çeşit türlü baqımlardan, noqta-i nazarlarından ve bazı yaratqanlarını digerlerinden üstün etti. Daa da böyle derecesi yüksek, daa da savaplı, daa da bereketli yaptı. Meselâ, Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde añlaymız ki, yaratılğanlarnıñ içinden eñ degerli, eñ üstün olaraq insannı yarattı. Fi ahsani taqvim dep keçe, yani insannı eñ güzel şekilde yarattı. Ve insan oña bergen iradesinen hayırlı işler saylap ola, Allahqa qulluq ete, añlı şekilde bunı yapsa, eñ degerli yaratılğanlar ola. Eger de Allah bergen iradesini yaman yollarğa qullansa, ayvanlardan bile beter olması mümkün, dep keçe Quran-ı Kerimde. Çünki ayvanlar yapqanlarını añlamaylar, insan ise añlay yapqan bütün işlerini. İşte, mahlüqatlardan eñ degerli olaraq insannı yarattı. Mekânlardan bazı yerlerni başqalardan daa da üstün yarattı. Meselâ, epimiz bilemiz, hacılıqqa ketkende, Mekke haramı, Mekke bölgesi eñ degerli yerdir, çünki anda Allahnıñ evi dep aytılğan, yani Allahqa qulluq etilgen bir mescit, bir cami olğan Kâbe anda yerleşe, Mescid-ül Haram anda yerleşe. Bundan ğayrı dinimizde Peyğamberimizniñ sözlerinde keçken ya da Quran-ı Kerimde keçken daa eki yer bar, o da Medine şeeriniñ haramı, yani Medine şeeri ve etrafı ve Qudus şeeri, yani İyerusalim şeeri ve onıñ etrafı. Anda yapılğan namazlar, ibadetler, dualar daa da çoq ziyade savap ketirgeni Peyğamberimizniñ hadislerinde sabittir. Ve Allahu Teala vaqıtnı yarattı. Vaqıt aqqında da biz epimiz ömürimizni, ayatımıznı vaqıt içinde yaşaymız. Ve şu vaqıt tilimlerinden bazılarını Allahu Teala bizlerni sınamaq içün ve bizlerge fırsat bermek içün bazı vaqıt parçalarını başqalarından daa degerli, daa üstün, daa savaplı yaptı. Ve şu cümleden biz şimdi üç aylar içindemiz. Recep ayı endi keçti, Şaban ayı içindemiz ve endi Ramazan ayı da yaqınlaşa. Şu üç aylar içinde mübarek geceler de bar, şu cümleden sözü keçken Beraat gecesi aqqında da aytacaqmız inşallah. Ve eñ mübarek vaqıt deymiz üç aylar aqqında. Ne içün? Çünki Ramazan ayı içinde ve Qadir gecesi içinde, olar aqqında da Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimizniñ sünnetinde çoq şeyler aytılğan, añlatılğan. Alimlerimiz añlatqanı kibi, Recep ve Şaban ayları sanki Ramazanğa azırlanuv bir mevsimidir. Sanki biz, meselâ, bir farz namazını qılacaq olsaq, mına epimiz keldik, farz olğan, boyun borcumız olğan eki rekât cuma namazınıñ farzını qılmağa. Amma cuma namazına azırlıq olaraq biz sünnet namazlarını qılamız. İlk sünnetni, daa soñra soñ sünnetni qılamız. Ve nasıl ki sünnetni qılğanda biz farzğa azırlanğanımız kibi, aynı şekilde Recep ve Şaban aylarında da biz Ramazan ayına azırlanamız. Ramazan ayı ise İslâm dininiñ beş temel ibadetinden birisi farz olğan, boyun borcumız olğan oraza tutulğan bir aydır. Aysa, demek ki, Recep ve Şabanda da biz daa ziyade oraza tutmaq kerekmiz, elbet. Bilemiz, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz hadislerinde de bu üç ay aqqında aytqanda, olarnı bir olaraq böyle añğanda böyle ayta edi. Peyğamberimizniñ sözlerinen böyle dua yapa edi, Allahümme barik lana fi Raceba ve Şaban ve balliğna Ramadan. Allahım, bizler içün Recepni ve Şabannı, şu eki aynı mubarek et, bereketli et, savaplı et. Ve balliğna Ramadan ve bizni sağ-selâmet Ramazan ayına yetiştir, dep dua ete edi. Ona köre de biz ya arapça, ya da onıñ manasında öz tilimizde bu duanı aytsaq, Peyğamberimizniñ sünnetine uyğan uyğan olurmız ve bunıñ, elbette, inşaAllah, hayırını körermiz. Peyğamberimiz Ramazanğa azırlıq olğan Recep ve Şabanda çoq oraza tuta edi ve hususan biz şimdi Şaban ayında olğanımız içün Şaban ayında Peyğamberimiz pek çoq oraza tutqanı rivayet etile. Meselâ, Buharide keçken bir hadis-i şerifte Ayşe anamız, Allah ondan razı olsun, dedi, böyle ayttı, Kâne Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu hatta nekul la yuftir ve yuftiru hatta nekul la yasum. Peyğamberimiz o qadar kimerde oraza tuta edi ki, biz ayta edik ki, o, oraza keçirmegen künü yoq, er kün oraza tuta. Ve bazı vaqıtlarda da o, o qadar çoq oraza tutmay edi ki, biz tüşüne edik ki, o arada, şu künlerde oraza tutmay dep. Fema raaytu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem istekmele siyami şehrin illa Ramadan. Dey ki, Peyğamberimizniñ Ramazandan ğayrı büs-bütün bir aynı oraza tutqanını körmedim, Ramazandan ğayrı. Ve ma raaytuhu akthara siyaman minhu fi Şaban. Amma eñ çoq oraza tutqan ayı Şaban ayı edi, dep ayta Ayşe anamız. Başqa sahabilerden de rivayet etilgenine köre, Peyğamberimiz, belki de, bundan soñra, bu hadis işte añılğandan soñ, ya da başqa noqta-i nazarından, bazı yıllarda Şabannıñ bütünini bile orazanen tuta, tuta, tutıp keçire edi. Yani belli ki, Peyğamberimiz, meselâ, Şaban ayınıñ episini er daim tutsa, adamlar tüşünirler ki, episini tutmaq kerek, Ramazanda kibi ve farz olur. Ona köre Peyğamberimiz bütün Şaban ayını orazanen keçirmey edi, amma çoqusını keçire edi, amma bazen, hadislerde rivayet etilgenine köre, Şabannıñ episini bile, er kününi bile orazanen keçire eken. Meselâ, añlatıla ki, Ebu Davudda, Ahmedde, Tirmizide keçken bir sahih hadis-i şerifte Ummu Seleme anamız, Peyğamberimizniñ apayı, Allah ondan razı olsun, böyle buyurğan edi, Ma raaytu Rasulallah sallallahu aleyhi ve sellem yasumu şehrayni mutetabi'ayn illa ennehu kana yesilu şa'bana bi Ramazan. Men Peyğamberimizniñ eki ay peş-peşe oraza tutqanını körmedim, amma bir istisna olaraq o, Şaban ayınıñ episini orazanen keçirip, onı Ramazan ayına birleştirgenini körgen edim, dedi. Demek ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayında da, bundan evel de Şaban ayında oraza çoq tutqan edi. Ve daa bir dane hadis-i şerif, Nesaide ve Ahmette keçken bir hadis-i şerifte, Usame bin Zeyd, Allah ondan razı olsun, böyle ayta, Qultu ya Rasulallah, men dedim, ey Allahnıñ Peyğamberi, lima araka tasumu min şehrin mineş-şuhuri ma tasumu Şaban, ne içün Şaban ayından çoq oraza tutqanını köremiz, yani Şabandan daa da çoq oraza tutqanını körmeymiz? Peyğamberimiz de dedi, qâle, Zâke şehrun yağfulu'n-nâsu anh, O böyle bir aydır ki, insanlar onıñ qadrini bilmeyler, ğafiller, añlamaylar ne qadar büyük bir ay olğanını. Beyne Raceba ve Ramazan, bu ay Recep ve Ramazan ayları arasındadır. Ve huve şehrun turfa'u fihil a'malu ila Rabbil alemin. Ve bu ayda bizim yapqan amellerimiz Allahu Tealâğa arz etile, bildirile, yani melekler tarafından bildirile ki, bu insan böyle-böyle işler becere şu dünyada. Ve uhibbu en yurfa'a amali ve ana saim. Ve men. İsteyim ki, menim amelim Rabbimizge bildirilgende men orazalı, ibadetli olayım, dedi Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ve oña köre de Şaban ayında çoq oraza tuta edi ve bazan bütün aynı orazalı keçire edi. Ve Peyğamberimizniñ başqa hadislerinden biz añlaymız ki, Ramazan ayı orazasından soñra eñ faziletli oraza Şaban ayında dep buyurıla, diger hadislerde, meselâ, Muharrem ayı dep buyurıla. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, er birimiz şimdi, inşallah, Yüce Rabbimizniñ inayetinen Şaban ayınıñ içindemiz. Ramazan ayı da endi yaqınlaşa, yarım aydan soñra, inşallah, başlaycaq. O da aprelniñ ekisinde Ramazan ayınıñ birinci künü ve birinci orazası. Teravih namazı da bir kün evel yapıla, çünki küneş qavuşmasınen başlay hicriy taqvimge köre künler. Ve oña köre de teravih namazını aprel birincisinde yapılacaq birinci, inşallah, teravih namazı. Ondan soñra Ramazan ayı içinde Qadir gecesi olacaq, soñra da bir ay keçkenden soñ Oraza bayramı olacaq, o da mayıs ekisinden başlap üç kün devam etecek, mayıs eki, üç, dört. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Şaban ayında mübarek olğan gecelerden birisi Beraat gecesi bar. Martnıñ on yedisini on sekizine bağlağan kelecek afta, yani olacaq cumaaqşamı kününi cuma kününe bağlağan, yani cumaaqşamı künü gecesi, cumadan evelki gece, işte Beraat gecesidir. Beraat sözü arapçadan günahlardan, borclardan, cezalardan qurtulmaq manasında kele. Yani bir insan qurtulsa, günahlarından temizlense, işte oña beraat deyler. Ya da meselâ, bir kimse ceza aşaycaq, apiske oturacaq, amma bir umumiy bir af çıqsa, oña beraat berildi deyler. Yani bir insan beraat oldı, yani temizlendi ve cezadan qurtuldı manasında. Diniy noqta-i nazarından, Ne içün bu gecege biz Beraat gecesi dep aytamız? Çünki şu gecede Allahu Teala çoq, çoq bağışlay, mağfiret ete musulman qullarına, rahmet ete, mağfiret ete, bağışlay ve saire. Quran-ı Kerimde ve hadislerde bu gecege daa Leyletun Mubarakatun, mübarek bir gece dep aytıla, rahmet gecesi dep aytıla. Ve saire, ya da hadislerde mesele keçe, Şabanıñ ortası gecesi dep keçmektedir. Şaban ayı ve Şabanıñ ortasında olğan Beraat gecesi aqqında bir çoq hadis-i şerifler bar. Olardan bir qaç tanesini elbet aytacaqmız inşallah. İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte Hazreti Ali, Allah ondan razı olsun, dey ki, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem şu sözlerni ayta, İzâ kânet leyletun nisfi mineş-şa'ban, Şaban ayınıñ ortasında olğan gece kelgende, feqûmû leyleha, kündüzlerinde namaz qılıñız, ibadet etiñiz, ve sûmû nehâraha, Geceleri ibadet etiñiz ve kündüzlerinde de oraza tutuñız, dey Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Fe innallaha yenzilu fihi li gurubiş-şemsi ile's-semâ'i'd-dünya. Yüce Rabbimiz aqşam olayatqanda, yani bu gece kelgende, rahmetinen tecelli ete dünyağa, dünya semasına. Fe yekul, ve böyle ayta, Elâ min mustağfir li feağfiru leh, Menden bağışlav tilegen yoqmı, onı bağışlayım? Elâ musterziqun feerziquh, Menden rızıq istegen yoqmı, oña rızıq bereyim, bereket bereyim? Elâ mubtelân feuafiyeh, Bir belâğa oğrağan bir kimse yoqmı, yoqmı, onı selâmetke iriştireyim? Elâ kezâ, elâ kezâ, Böyle istegen şey yoqmı, böyle bir alda olğan yoqmı menden istegen oña bereyim degen manada, Hattâ yatlu'al fecr, Saba tañ atqanğa qadar böylece Allahu Teala sual bere ve kim oña dua etse, onı bağışlay, rızıq bere ve dualarını qabul ete. Quran-ı Kerimde Duhan suresi bar. Duhan suresiniñ birinci ve altıncı ayet-i kerimelerinde Yüce Rabbimiz böyle buyura, Estaizu billah, Hamim, vel kitabil mubin, Açıq-aydın şu kitapqa, Quran-ı Kerimde, Kerimge ant olsun! İnna enzelnahu fi leyletin mubarekatin. İç şübesiz biz onı, yani Quran-ı Kerimni, mubarek bir gecede endirdik. İnna kunna munzirin. Ve biz şu kitapta insanlarnı azarlaymız, tenbiyeleymiz. Aytamız ki, olar içün bir azap bar. Fiha yufraku kullu emrin hakim. Ve bu gecede er bir ikmetli iş ayırıla, belgilene. Emran min indina, bizden bir emir olaraq, dey Allahu Teala. İnna kunna murselin, ve biz o gece yollaymız. Yani meleklerni yollamasını aytalar. Daa soñra rızıqlarnı, bereketni ve saireni yollay. Rahmeten min Rabbik, Rabbiñizden bir rahmet olaraq, innehu huves-semiul alim, iç şübesiz O, er şeyni eşite ve er şeyni bile. Bu yerde müfessirler, bu ayetlerni açıqlağan alimler, tefsirciler, yani Quran-ı Kerimni añlatqan alimler deyler ki, mında ya Qadır gecesi, ya Beraat gecesi aqqında aytıla. Çoqusı alimler deyler ki, mında Qadır gecesi aqqında añlatıla, amma bazı alimler deyler ki, Peyğamberimizniñ bazı sözlerini, işte, baqıp, başqa ayetlerge baqıp deyler ki, Beraat gecesinde inzal ola, yani bir top olaraq Levh-i Mahfuzdan yer semasında Quran-ı Kerim endirile, Qadır gecesinde ise tenzil ola, yani yer semasından parça-parça Quran-ı Kerim Peyğamberimizge, sallallahu aleyhi ve sellem, endirilgen edi. Meselâ, meşhur müfessirlerden birisi Fahruddin Razi Peyğamberimizniñ böyle rivayetini aña, yani ketire, ayta ki, Peyğamberimiz böyle ayta, Allah Teala bütün şeylerni Beraat gecesinde taqdir ete, Qadir gecesi kelgende ise bu şeylerni saiplerine teslim ete. Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte Hazreti Ayşe anamız Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ böyle aytqanını buyura, İnnallâhe azze ve cel yenzilu leyleten nisfi mineş-şaban ile's-semâi'd-dünya. İç şübesiz, Allahu Teala Şabannıñ yarısı gecesi kelgende dünya semasına tecelli ete, merhametini köstere, rahmetini köstere, mağfiretini köstere, Feyeğfiru li ekthera min adedi şe'ri ğanem kelb. Ve Beni Kelb degen çoq böyle qoyları olğan bir qabileniñ qoylarında tükler, tüklerden ziyade insannıñ günahlarını bağışlay dep buyura. Yani çoq ve çoq insanlarnıñ günahlarını şu gecede bağışlağanını Hazreti Ayşe anamız Peyğamberimizniñ sözlerini ketirip añlata. İbn Macede keçken bir hadis-i şerifte ise Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurulğanı aqqında buyurula, İnnallaha la yattali'u fi leyletin nisfi mineş-şa'ban Allahu Teala Şaban'ın yarısı gecesinde, yani Beraat gecesinde, demek ki merhametini köstere, tecelli ete, feyeğfiru li cemi'i halqihi ve bütün yaratqanlarına mağfiret ete, yapqan günahlarını bağışlay, illâ li müşrik ev müşâhin, ancaq müşrik olğan, yani şirk qoşqan kimselerden ve kin tutqan, yani başqalarğa qarşı nefret duyğan kimselerden ğayrı, qalğan er bir kimsege, bütün yaratılğanlarğa günahlarını, yapqanlarını bağışlamaqta. Diger rivayetler de bar aynı şu hadisniñ ve anda buyurıla ki, meselâ, Allahu Teala kâhin olğan, sihirbaz olğan, içkici olğan kimselerniñ günahlarını bağışlamay, zina yapqan ya da adam öldürgen, ana-babasına isyan etken, ana-babasınıñ sözüni diñlemegen kimselerniñ günahlarını bağışlamay, dep buyura Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, amma qalğan er bir kimseniñ günahlarını bağışlay. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Yüce Rabbimiz bazı vaqıtlarnı başqalarğa baqqanda daa degerli yaptı, şu cümleden Şaban ayı, üç aylardan birisi. Peyğamberimiz bu ayda çoq oraza tuttı, çoq dua etti, Beraat gecesi aqqında ayttı, ona köre de bu yaqınlaşqan mübarek geceni eñ güzel şekilde keçireyik, bizler içün bu fırsattır, bu gecede ibadet yapayıq, dua yapayıq, Hadiste buyurılğanı kibi, kündüzinde oraza tutayıq, gecesinde ibadet eteyik, namaz qılayıq, diger ibadetlerni yerine ketireyik, meselâ, Quran oquyayıq. ya da dinimizni ögrenmege tırışayıq. Bütün bular birer fırsattır ve bizde başqa vaqıtlarğa baqqanda daa ziyade savap ketire. Ve oña köre de biz tırışmaq kerekmiz ki, şu qısqa ömür içinde bir savap qazanayıq, hayırlı işler yapayıq, özümizden soñra insanlarğa güzel şeyler ögreteyik ki, özümizden soñra insanlar yahşı ameller yapsınlar ve bizge olarnıñ savabın, savabı qadar savap kelsin, olarnıñ savabından eksilmeden. Ve bir hadis-i şerif ketireyik inşallah. İbn Asakirde keçe ki, Abdullah bin Ümer, Allah ondan babasından razı olsun, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle ayttı, Hamsu leyalin la turaddu fihinne dua. Beş gece bar ki, bu gecelerde ya insannıñ yapqan duası qaytarılmay, keri çevirilmey. Leyletul cumua, cuma gecesinde yapılğan dua, ve evvelu leyletin min Racab, Recep ayınıñ birinci cuma gecesi, yani Reğaib gecesi, ve leyletun nisfi minaş-şaban, min şaban, Şaban ayınıñ ortasında olğan gece yapqan dualarımız qayt qaytarılmay, ve leyleteyil ideyn, ve bayram künleriniñ geceleri, bayram künleriniñ ilk künleriniñ geceleridir, dep buyura Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem. Ona köre, sayğılı cemaat-ı müslimin, dua eteyik, dua etmege ihtiyacımız bar. Er birimiz köremiz ki, türlü-türlü problemalar bar, er bir insan içün, er bütün ümmetimiz içün, Qırım cemaatı içün. Ve ona köre dua etmege unutmayıq. Allahu Teala eyilikler bersin. Allahu Teala türlü-türlü çatışmalardan, cenklerden, hastalıqlardan bizlerni epimizni qorçalasın dep dua eteyik ve duamız qabul olması içün hayırlı işler becereyik, savaplı iş yapayıq ki, ondan soñra dua etsek, Allahu Teala o dualarımıznı inşallah qabul ve maqbul eter. Yüce Rabbimiz er birimizge musulman olaraq yaşamağa ve musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin.